Bonjour à tous, nous voici au 28e jour du mois consacré à Saint Joseph. Saint Joseph dans le ciel. Sa gloire. Autant Joseph s'est abaissé ici-bas, autant il est élevé dans la gloire. Sur la terre, il paraissait le dernier homme. Au ciel, il occupe le premier rang après Jésus et Marie. Sur la terre, il était dans la pauvreté la plus extrême. Au ciel, il est enrichi de tous les biens, et il est avec Marie, le dispensateur des trésors divins. Sur la terre, il était dans la dépendance de tout le monde. Au ciel, il est comblé d'honneur et il commande plutôt qu'il ne prie. Il est l'objet des complaisances de la très sainte Trinité, du Père dont il est l'image sur la terre, du Fils qu'il a nourri par son travail, du Saint-Esprit dont il a suivi si fidèlement les inspirations. L'auguste reine du ciel, Marie, porte sur lui des regards pleins de tendresse. Des hiérarchies saintes forment sa cour. Les anges, qui lui étaient envoyés sur la terre comme ambassadeurs, s'empressent au paradis d'exécuter ses moindres ordres. Tous les saints, enfin, se réjouissent de son triomphe et y applaudissent. Ainsi est honoré celui que le roi des rois a voulu honorer, Joseph. Que votre gloire est grande dans le ciel. Vous surpassez tous les saints en grâce et en béatitude. Quand donc vous sera-t-il donné, chrétiens, de voir et de contempler la gloire de notre saint patron dans le ciel? Quand serons-nous assis près de son trône pour jouir de la félicité qu'il prépare à ses serviteurs? Glorieux Saint Joseph, nous sommes seuls, pauvres et exilés sur une terre ennemie où il faut soutenir chaque jour de nouveaux combats. Consolez notre exil, adoucissez notre douleur, guidez notre frêle esquif jusqu'au port de la patrie bienheureuse. Son bonheur. Au ciel, le bonheur de Saint Joseph égale sa gloire. La possession de Jésus et de Marie faisait déjà sa joie sur la terre. Et encore cette glorieuse prérogative qui fait sa suprême béatitude dans le ciel. En effet, quelle jouissance inénarrable pour ce bienheureux Père de voir dans toutes les magnificences de sa gloire ce Dieu qu'il a vu si petit pendant les jours de sa vie mortelle, couché sur la paille ou enseveli dans l'obscurité d'un misérable atelier, plus privilégié que les autres prédestinés. Il n'aime pas Jésus seulement comme son Dieu, mais il continue à l'aimer comme son Fils, et à en recevoir les témoignages de tendresse les plus affectueux. Quelle joie aussi pour saint Joseph de contempler Marie, son épouse assise à la droite de Jésus, sur le trône le plus resplendissant. Il faudrait l'aimer comme lui, avoir partagé les épreuves et les humiliations de cette divine mère, pour se faire une juste idée du bonheur que la félicité de la Vierge Immaculée ajoute à celle de son saint époux. Avec quelle tendresse et quelle affection de cœur ne doit-il pas lui dire « Ô ma souveraine épouse, livrons-nous à une sainte allégresse, en contemplant notre Jésus, comme à Nazareth et à Bethléem, mais assis à la droite de son Père. Désormais, rien ne pourra nous séparer de l'objet de notre amour. Éternellement, nous demeurerons avec lui, pour le bénir et le louer dans la splendeur des saints. Je me prosterne à vos pieds, ô glorieux Joseph. Je vous félicite du haut degré de gloire où Dieu vous a élevé, du torrent de félicité dont il remplit votre cœur. Vous êtes dans la patrie, et votre enfant, hélas, gémit encore dans l'exil. Vous êtes au port, et votre enfant vogue encore sur la mer orageuse du monde. Ah, ne permettez pas que je fasse naufrage. Ô vous, qui avez sauvé le divin enfant des fureurs d'Hérode, sauvez-moi. Soyez mon protecteur et mon guide. Guidez-moi où vous êtes. Là aussi sont Jésus et Marie. Là, je partagerai votre bonheur. Ô Jérusalem, ô ma patrie, si je t'oublie, que ma droite s'oublie elle-même, que ma langue s'attache à mon palais, si je me
si je ne me souviens pas de toi, si tu ne restes pas toujours ma première joie, mon premier bonheur. Prions. Ô bienheureux Joseph, c'est votre amour pour Jésus et Marie qui vous a mérité ce haut degré de gloire et de bonheur qu'admirent les anges. Puisque je suis votre enfant, obtenez-moi, ô mon tendre Père, la grâce de marcher sur vos pas, d'aimer comme mon doux Jésus et sa sainte Marie, et sa très sainte Marie, et d'être avec vous auprès d'eux pendant l'éternité. Amen. Prière à Saint Joseph. Saint Joseph, à qui Dieu a confié le soin de la plus sainte famille qui fut jamais, soyez, nous vous en prions, le Père et le protecteur de la nôtre, et obtenez-nous de vivre et de mourir dans l'amour de Jésus et de Marie. Amen. Je vous salue Joseph, vous que la grâce divine a comblé. Le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes bénie entre tous les hommes, et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donné pour Père au Fils de Dieu, priez pour nous dans nos soucis de famille, de santé, de travail, jusqu'à nos derniers jours, et daignez nous secourir à l'heure de notre mort. Amen.